Norokba tamni bagwi abtwi wngla, ai, kaham kwrwng khai se mililai tonglaidi hinwi sai rohormani bujogwi. Ulta bwsa se twi phaijago kha, tabuk khai. ओहो, नहीं देखा जा रहा यार, नहीं देखा। A bwkhanai rok khai tam khaikha baba nwng? Ang bo nai naimani se, bwkhanai colour rikha hwnkhe sak sakno borok ta uansuk. Akhini boss ano post office o divorce paper naidi himale. Nogo bo phatsa khe haptokya dwla. Ma, tamo khaisa bo haino naiwi. Agi ba swngnai aswla. Ama. Ano map khairi siri ama. Ang siri ama. Ba, matu je wngkha. Nogo habwi siri. O, sapri jwngma se bwle? Ma. Tamo khai paikha se bwkhanai no? Khai paikha. Nukya da? Gane hair color rimani. No so phainda gyoro. Kuldi. Damsurani boro 1500 dam color phuli bose. क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Ayo, hwnkhe nogo hamna nango. Datin hamwi thang abo. Ma, ama biyang basa sa? Ang mairang no ta hugrana. Nang, ang hona ama. Nwng ano kam ta khaidi phano, ang ta khainai. Ang bo agi nok rogo kam rok sima khaya hwnkhe ba. Hai phano ma, nini tabuk joto kam bebak no ang khalai rwnai. Ma, o ma, phaidi bo mai chalai na. Oh, akhini bo se tabuk khai ama, ama. Labo lachiyo. Tahum khorang khwnadi, bini khorang khwnadi. Kunu khibina kwrwi. Doma. O chaprano kisa bujugwi sarna ba. O amo. O amo pari o da. Sara duniya rutuk tongkha khai. Ihi. Bwkhana nai nai gade ama. Kosom khai sika. Ao amo. Oro mwchangya ba sapri simi se. Tam he? Kok no sakhe sweet bakery kok sade. Nini sai bo soitu kolong khai paijak. Wngkha wngkha kok ta banglai si. Ma tuan gana phai. Tobo abtwi khe mililai bui bai hamjaknai jar khai tonglai si de. Hani baba dukano thangai tokte alisa no harai phaidi. Do ama.